Oke, dan untuk malam ini saya akan ngevlog di salah satu pekuburan, di mana pekuburan ini berada di dalam tengah hutan. Wow, parah, gila, gokil, gokil. Wow, dan kita akan membuktikan sebenarnya yang di pekuburan ini sebenarnya apa ya sebenarnya ya sahabatku ya. Makanya kenapa terlalu sering warga bilang katanya angker, seram. Wow, pokoknya diikuti saja ngevlog saya. Dan saya sudah berada di dalam lokasi pekuburan. Wow, gila, gila. Center saya, men. Wow, parah, parah, gokil. Dan di sini, waduh, center saya. Dan di sini ada beberapa pekuburan yang akan saya review. Oke, kita akan mulai explore satu-satu pekuburan yang berada di dalam tengah hutan. Dan di sini ada satu, dua. Wow, parah, parah. Gokil. Terus saya akan menuju bagian atas. Ada satu juga bagian atas. Dan menurut saya bagian sebelah sini ini yang menurut saya agak menantang ya sahabat ya. Jadi sebentar saya akan fokus di bagian atas tadi. Terus bagian-bagian sini. Nah, bagian sini juga sudah mulai ada banyak tanaman liar sahabatku. Oke, kita mulai saja. Dan di sini saya akan fokus di bagian sebelah sini. Parah, parah. Gila, gila, gokil. Wow, tanamannya sahabatku, tanaman liar. Wow, parah, parah, gokil. Terus di bagian sekitaran pekuburan ini, tanaman liarnya atau tanaman rambat juga ada. Wow, gila, gila parah. Terus, wow, di sini juga di pekuburan ini, sebenarnya di bagian-bagian sini sahabat, pekuburan ini, wow, istilahnya pekuburan-pekuburan terdahulu ya sahabatku ya. Wow, karena dari model-model dari pekuburan ini masih apa istilahnya? Masih pekuburan-pekuburan dulu ya. Wow, parah. Men, gila, gila, gokil. Wow, di pekuburan sendiri juga sahabatku. Wow, suasananya semakin dapat ya sensasinya, sensasi horornya dapat. Wow, ini bagian atapnya, bagian atas kuburan. Oh, gila. Terus ini ada kayu-kayu masih utuh ya, masih utuh kayu-kayu terpasang di kuburan tadi. Wow, man, blur.
Gila parah. Gila. Wow. Kamera saya begini ya. Parah gila. Gokil. Wow. Men. Parah gila. Wow. Men. Wow. Kamera saya tadi lama juga ya blurnya, sahabatku. Wow. Oke, kita maju lagi. Bagian sini. Wow. Pokoknya gokil. Parah gila. Di lokasi pekuburannya. Wow. Seramnya minta ampun. Yang saya explore ini ada 3 pekuburan yang di tengah hutan ini, dan di mana pekuburan ini masih betul-betul pekuburan terdahulu ya sahabat ya. Karena dari ini bangunan-bangunan apa itu? Seperti ada cahaya. Wow, apa itu? Parah. Gila men. Wow. Sensasi horornya dapat. Di lokasi pekuburan di tengah hutan. Wow, dan kuburan-kuburan ini masih asli, masih memakai kayu. Wow. Betul-betul bikin merinding di lokasi sahabatku. Wow. Sedangkan kuburan ini cuman ada 3 sahabat. Tapi sensasi horornya betul-betul dapat di lokasi. Wow. Ini sahabat, masih pekuburan yang terdahulu ya sahabat ya. Istilahnya apa ya sahabat ya kalau pekuburan-pekuburan yang masih begini? Wow. Pokoknya di lokasi sahabatku betul-betul gokil, parah, gila. Wow. Dan sebentar saya akan coba silence untuk membuktikan apa sebenarnya yang ada di pekuburan pada saat kita silence. Wow. Gila parah men. Wow, lihat kayu-kayunya. Wow, atapnya. Oh, masih ada di atas juga ya. Wow. Tapi saya akan explore cuman 3 pekuburan yang betul-betul pekuburan asli. Istilahnya masih menggunakan bahan-bahan terdahulu. Apa itu? Wow, parah. Ini gokil. Wow. Di lokasi sahabat betul-betul bikin merinding. Wow. Oke, kita jalan lagi. Wow. Di sini saya tertarik ya di sebelah sini sahabat. Pekuburan yang bagian atas ini. Wow. Gila. Parah. Gokil. Cuman sebentar baru saya akan silence dan membuktikan. Apa itu? Wow. Seperti ada suara sahabat. Wow. Parah. Gokil. Wow. Di sekitaran sini ya sahabat ya. Wow. Apa itu? Suara apa itu sahabatku?
Parah men. Gila apa? Wow. Gokil. Gila parah. Wow. Banyak suara di sini, sahabat. Wow. Aslinya parah. Gila, men. Wah, apa itu? Parah gila. Gokil. Banyak suara-suara aneh, apa itu? Wow. Parah. Gila, men. Wow, oke. Kita mengarah bagian sini, sahabat. Wah, betul-betul parah. Wow. Gokil lah, gokil. Wow. Wow. Apa itu? Suaranya dari atas sini, sahabat. Dengar. Parah, gokil. Wow. Apa itu? Suaranya dari sini, sahabatku. Parah. Gila, men. Wow. Apa itu? Wow. Men, apa itu, men? Suaranya, men. Dari sekitaran sini. Wow. Parah, men. Parah, gila. Gila, men. Parah. Gila, parah, men. Apalagi kalau saya sebentar silence, pasti akan lebih jelas lagi ya, sahabatku. Parah, gokil. Apa itu? Gila, parah. Wow. Oke. Dan saya akan mencoba untuk silence di pekuburan ini. Oke, kita silence. Dengar baik-baik, sahabatku. Wow. Parah. Dengar. Ada suara tumpukan. Parah. Dengar. Wow. Parah, men. Banyak suara. Dengar. Apa itu? Wow. Parah, gokil. Gila. Banyak suara. Dengar. Suara apa itu? Wow. Apa itu? Seperti suara tumpukan. Parah. Apa itu?
blur, man, blur, parah gokil, wow, gokil, blur, wow, parah, gila, apa itu? Banyak suara coy, wow, apa itu? Seperti ada suara orang tua, wow, parah gokil, dengar, seperti ada suara berbicara, wow, parah gokil, wow, gila men, gila parah, gokil, wow, dengar, seperti ada orang berbicara, apa itu? Wow, gila, parah, wow, gokil, apa itu? Dengar, banyak suara, wow, parah men, parah, gila, gokil, wow, parah men, apa itu? Parah, gila, banyak suara, wow, parah, gila, dengar, wow, gila, parah, gokil, wow, men, sensasi horornya semakin dapat, parah, gokil, apa itu? Wow, parah, masih banyak suara, apa itu? Men, wow, gila, dengar, wow, parah, dengar itu, gila men, wow, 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 dan men ternyata di lokasi pada saat kita silence, di lokasi pekuburan betul-betul sensasi horornya dapat. Dan oke, untuk kali ini ngevlog saya cukup. Dan yang baru bergabung jangan lupa untuk like, komen, share,
dan subscribe juga. Oke, selamat malam dan terima kasih yang sudah bergabung di channel Tatesik Hunter TV. Oke, sahabat. Apa itu ya? Masih ada suara. Wow, parah gokil. Oke, saya kira ngeplok saya cukup. Selamat malam dan selamat beristirahat. Salam Momon.